Мин был ергә ситтән килмәгәнмен. Бында тыуып, бында үҫкәнмен. Сит илдәрҙе күрҙем, әммә ләкин ғүмер ебен бында үткәнмен. Тирәнлегем миңә терәк булды. Уйландырҙы уйсан уйғынам. Берәй көнгә ситтә йөрөһәм дә, тауым, йылғам, һеҙҙе һағынам. Көйөк ҡайындары ниндәй матур, һығылалар иҫкән елдәргә. Кәрәкмәй ҙә миңә кипаристар, үҫһәләр ҙә бик бай илдәрҙә. Ҡужай шишмәһенең һыуы тәме мәңгелеккә минең иҫемдә. Гәлсәр бакалдағы шапыр шарап түгел, Хужай һыуы тәме йөрәк түрендә. Асйылға, Ҡырғыҙ, Ҡуш шишмәләр, барыһы ла ғәзиз, ҡәҙерле. Туңғатарҙа тыуып үҫкәнгәлер, яҙмышым да минең хәйерле. Әллә күпме ағас ултырттым мин. Һөлөк кеүек улдар үҫтерҙем. Өйөм дә бар. Атай нигеҙендә төпсөгөмдөң ҡулына еткерҙем. Оло улым бик бәхетле атай. Улы ла бар, тоҡомомдо дауам итерлек, өҫтәүенә уның ҡыҙы ла бар, буй-һынына иҫең китерлек. Халҡым тиеп эшләйем мин. Шул эшемдән йәм һәм тәм табам. Эшләгәнем етһә халыҡ күңеленә, мин рәхмәтлемен һиңә, эй